الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awa terinkandanon cuku ɲini xaga dingira wo dingira suya. Awa Alla ɲagana subhanahu wa ta'ala, Alla ganna xeeri ɲa wodo xasu ka humantonda, Alla ganna wodo xasu sabatindi tonŋun kamma, digan xannun do ɲangollundi. Ahibbati fillah, o jokkini do o masalantanɲa kamma, a gani sallen gondo munŋa. Lenki o ga girindana gondamme beya, a ni gondon cigundinŋa gelli mani gelli sallen gondo munŋa. Ken ɲa ni o na ti الركن الثامن الرفع من السجود والجلوس بين السجدتين. O na ti a wa gelli sallen gondo munŋa, a gani gondon cigundinŋa ken ni mani, الرفع من السجود, a ni nangiri gelli mani nangiri gelli sujudiyenŋa. Ikhwani, nangiri gelli sujudiyenŋa, ken na gelli mani a na gelli sallen gondo munɲayi, والجلوس بين السجدتين, a do nan taxu sujudu ku hilli mani sujudu ku hillu do me naxa. Ikhwani, ka hinu sunon po xorenŋa, an ga soron ɲogoni walla, i ga na giri sujudi hananŋa, i ga giri ta nan giri dingira be nondono ŋa, i wa yillene katta minna, i wa yillene katta sujudu hillandi na toxo i ma taxe dabari mani i do me naxa. Ikhwani, o na tu nanti, ko ni dinan peti sanga hoya, ikhwani. Wallahi, ikhwani, waxatini ke salli moxo, an na ɲini seren ɲa maxa sere kebe gada, i wuyi mumancu ɲa dinandi nan xaso dinandi, me a ga na ɲi sallini ya xette xidanŋu ɲa, an ga ɲini mana, an ga ɲini a duguta sallini. Ikhwani, wallahi, sallen ni batiyen ɲa. Ken ɲa ni o ga konno xadanŋa nanti salle, an na walla sallen ŋa a daron taxun na koni sondomunŋa, sallen nan xoto koni maxa, ay a ni silami siru ku be ni ga munda i na golli suru ŋa buɲa kanna mani i du kane. Amma sere be ga na sallen laga xoy ladan poyi, ndin marin paba ɲi sallini ke xawa sallini, ndin xabila ɲi sallini ke xawa sallini, nga ma salli soron ŋa ho konninda, idan ke sallen te ke maxa batiyen ŋa, bal sallen na ke maxa mani ladan poya, idan a ken na ɲana bane an bugu mana an bugu bi mana i men kamma. Idan ikhwani, koni on dir xoto, o ga na batuyin dabarno, o ni dabar xalasiyen kamma, o ni ɲa Alla danŋa subhanahu wa ta'ala, golle wo golle su silamin ga na ɲa ɲana Alla danŋa subhanahu wa ta'ala, an ga ɲini, a wa golle ke ɲana mani, a wa ɲana bi ma'ana ɲangal hala siren ɲa kamma. Idan ikhwani, an ga na giri sujudi hananŋa, ken palle an ga taxu an ga mani, an ga maxa fakke taxe key ma xotte su ga lagandi bi ma'ana i dingiranŋa. Idan an ga giri sujudi hananŋa, an ga giri nan taxu an ga mani, an ga maxa fakka mani, an ga maxa fakka bi ma'ana taxe kedi. Idan taxe ke maxa jondi a tan nanti nan taxu nan giri nan daga sujudu hillandi, la ikhwani, maxa ke dabari. Idan fon palle an ga taxu an ga maxa fogu, idan ken ŋa xati ken pallani an na toxolini mani, an na toxolini bi ma'ana sujudu hillandin dabari. Walakin ikhwani, an tuwaxun na ɲaŋayi, nanti taxen ŋa sujudu nin pilli do me naxa taxu moxoni hillana nonŋa. Taxu moxo ɲogo wa no ŋa tuwano ŋa ken xilli iftirash. Amma iftirash ke ken ɲa kan moxo, a ni an ga nta noge ke a ragana an na ken gusu, an na n pallen kambe ke raga an na ken taxundi ta noge ke kamma, an na an ta te ke raga an na ken bagandi ti an palle, an na ken doro mullaga an ni tonto mana an ni tonto ɲiɲendi, wa ke a xilli mani iftirash. Idan ke taxu moxo kundi ixwani, an ga ɲana maniya a ni sujudun pillu do me naxa, an ga ɲana maniya ey an ga ɲana bi ma'ana tahiya mani tahiya hanandi. Amma ixwani, taxu moxo tana xawano ŋa ahyanan, Allah wi mani, Allah wi ken da ban, ken ni mani a ga ni al iqa'u. Iqa'u ke ixwani, iqa'u ninni hillo ay. Iqa'u ɲogo wa no ŋa, faren da kabande ɲa bakka ken ŋa alayhi salatu wassalam. Amma iqa'u ɲogo wa no ŋa ken ni mani, ken ni sunna. Amma kan iqa'u ni sunna ŋa, iqa'u ke be ga ni sunna ŋa, a ni an tambe ko ku hilli, an ni tonto ti an palleya, an ga ni tambe ko ku hilli doro molla ga ni tonto, an nan pallan kambe laga, an na taxundi mani a ni tambe ko ku hilli jonkon kamma. I na ke xilli mani iqa, ke iqa kundu, ke ni mani ke ni sunna. Idan ke iqa kundu a wa ɲana dingira bana noxondi sallendi, ken ni kan dingira a ni sujudu yumpilli do me naxa, xari ken ŋa faren ɲi ke dabarni ahyanan, waxati me di xawra faren ŋa gaba ke dabarni alayhi salatu wassalam. Amma ixwani, an tuwaxun na ɲaŋa yi nanti iqa'u ɲogo wa no ŋa, faren da mani, faren da kabande ɲa bakka ken ŋa alayhi salatu wassalam. Ken iqa'u ni mani, a ni an na taxu an pallan kambo ku hilli kamma ɲiɲendi, an nan tanu ku hilli raga an ni tonto mani an kani. Idan ke taxu moxo kundi ixwani, faren do kaba o maxa taxu ke taxu moxo ya mani, bi ma'ana sallendi. Idan almuhim ixwani, fon palle an ga taxu sujudu ku do me naxa an ga tini mani, Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli, an ga ke kono mani me tani sikki walla humbe be ga n pungu ken ŋa. Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli, an ga ke kono mani me tani sikki walla humbe be ga mani humbe ga n pungu ken ŋa. A ni n kama yampin maxa, n kama yampin maxa, n kama yampin maxa, an ga kono tani sikki. Idan duwawu ni tana xawano ŋa ke mani ke duwawu bane ga heti ixwani. Idan ixwani, koni o na tu nanti janka sujudu ku hillu do me naxa, ho heti nanti bane tan nalliya, na here ɲa na mani na bagindo kamma nan giri salle ga nan daga la. An ga na giri sujudi hanan ŋa, an ga taxunu, idan manga mani manga maxa fogu, ma mani, ma xotte su ga ɲilla katta minna katti dingira ŋa. Idan taxu moxo ke xabe ŋa gila kono taxu moxo ni hillani. Imma an na iqa'u ndabar ke be ga ni sunna ŋa, ken ŋa faren ɲi ken ndabar ni waxati ni ayi, walla an na iftirashu ndabar a ni ŋa gida kono na ŋa moxon be. Walakin taxu moxon ku ixwani waxati ni. Seren ŋa ɲana an, inni mana ɲa masaha, walla a na ɲi a haten ɲa xoten na kamma, a ra nta ku taxu moxo yugun dabarni idan ken ŋa xati. O watini taxu moxo ke be ga na ni o an da ŋa, an ga ken mani, an ga ken taxu moxo dabarni. Warni ku taxu moxonu be no ga giri konno, a ma na peti nanti wajibi ɲa ni, mangan na ku dabar, an ga mi dabar, an callen ŋa bonno la, a ma na peti ken ŋa. Idan ku taxu moxonu be no ga giri konno, Allah ge dabarni, alhamdulillah. Mais a ga na ɲi xa xade, hata gumen ɲa na ŋa burbura, Allah nta ke dabarni. Walla an na sappa ɲa noxondi, sappa ke lixinte ɲa ni. Walla yaxarani a serdun pillani, walla serani a masaha, Allah nta ku taxu moxoni dabarni. Yere o watini an na ŋa an na taxu moxo dabar, taxu moxo ke be ne ŋa ni mana a ne ŋa ni an kamma ixwani. Imma ken ɲa sujudu in pillu do me naxa, walla ken ɲa tahiyanu ku hilli ya ba, selle Allah ga nta taxu moxonu ku be ni xere xeranton ŋa ni ya, Allah ga nta kun dabarni, idan ken ŋa xati lojuru ɲa ga ŋa, an na hay Allah ga taxu moxo ke be dabarni, an na mana an na ken taxu moxo dabar ixwani. Idan ixwani, o ga na giri ken ŋa, o wani ni mani gondon kabundi ŋa, ar-ruknu tasi. Gombon kabundi ŋa ni ke be ya, a ni at-tuma'anina fi kulli al-af'ali al-mazkura. A ni an na maxa fogu gelli alhalan ku be ni su ga giri mani ga giri konini. Xurungora ga ŋa maxa foga noxondi. An ga na sujuden xa xali maxa fogu sujuden noxon di. An ga na giri sujuden ŋa sujudu nin pilli do me na xa xali maxa fogu mane maxa fogu i noxon di. Idan sallen da maxa fakke ɲa tirindi a da mundan maxa an ga na ɲi sallini. An na dabari ti haqqila taxen do tenkuyen do alhala siren kamma. Ixwani, an ga da ke tagumance wari sere su yi. Ixwani, an ga ɲini ken kaman ni mani, ken kaman ni xeeri dunke ɲa. Wori ni xeeri dunke, a ken ɲa na munda i ga na golle be dabarini Alla danŋa a ɲa mani a ɲa golle ke be siri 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 siren ŋa ni. Amma ke be ga ɲaana ladan xalle ɲa, a ken na ɲaana bana an bogu mana an bogu yimmen kamma, Alla ga no kisi mani, Alla ga no kisi gelli ken ŋa. Idan ixwana, waxo ke waxati lemana ɲoma xa waxa su kuɲina waxa su mamana. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.